Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin, gom asó né? Aijjar hóbor yián, yiánor mazé ekku mottor nam dóri hoiyé. Rohingya 5000 Bormar mazé dibo de yián. Edin 1000 hoilde nam no hoó, yar age 5000 hoilde ediyó nam no hoó. Aijjar hóboror mazé direct 5000 nam dóri hoiyé. 5000 hoiyé, Rohingyar namó dóri hoiyé. Toi bái, añí tura mura koumolla lekíle, izzotor uore dha bái buli hoór, izzotor uore zobor aiyér buli hoór. Izzotoré nilam gorér buli hoór, endilla buzor. Yá ki buzíba de bái ena? Yá ki buzáiba de koumoré? Yá ekká buzái aiccó sai? Uán tulí dóille hóde endilla hoór, uán lekíle hóde endilla hoór, koumor izzotolla háni hoór. Yá keén goríba de? Yá goríbar kessú asé? Yá goríbar kessú asé né? Gorí faribá né? Iínoré sóli faribá né? E iínoré sólibólla, iínoré basai faribólla bóli aré zeddúr zani, héddur lekáfora goijjílam de. Ki hoiyó de? Izzotor uore dhabba hoór, izzotor uore háni hoór. Yá baso. Iínoré baso góiya. Iín izzot no, iín Bormát dile zane mari félaibó de militeri gólai gólai. Te añárattún izzot bicí dhoóñr ói giyé, zanottú aró. Zanottú aró izzot bicí dhoóñr ói giyé. Hétolla bái, eén añára duk faidde kiyólla, añára asól hárai félaiyí. Buijjó né? Zine izzotolla báibo, izzotoré dhoraiyó, yá de báiyain inor zan zaibou goi. Yá inoré keéngori bade yá tuáñrar izzot loi basai faro no sógoi? Basai faribá né? Ekbare nam dóri hoiyé de, 5000 Rohingya hoi hoiyé de. Izzotoré dhoródde báiyain, yá basai faro no sógoi se? Iín 5000 kemor gín dibo de. Buijjó né, age din kemot ziyólot asé, híinoré dibo de. Yar baade baare din asé beggúnoré kontiniu ibá zari rakíbo. Toi añárar izzot di sóli faijjum né? Hoó na? Zeçé eçé izzotor mudda háiyaré koumoré ze tuáñra bekuf banaibólla kucíc gorór, koumoré oldolot félaibólla kucíc gorór de báiyain. Há? Yá koum basai faribá né? Izzot di sóli faribá né? Étolla báiyain, koumor bazarot aiyaré, koumolla ar zonor hotá hodár mazé hotá hoité nizottún bicí báfi sinti ówa foré. Bái báiye ham gorédde, yián ki koumolla bálai ór, ki burai ór, nize buzí no faridde óile ar duwá sorgó maincóttu age fusár lo, buzíbar kucíc goró. Hé, te nizor demakot aiccé bóli koumor bazarot aiyó sossorai di koum inoré, hé, uitta zulumor, hítta zulumor cíkar banaibólla kucíc no goijjó. Buzí sinti ham goijjó. Tuáñra dhárodde cúdu dec yiánottún dibo de, oinno decóttun no dibo, eén dháron né ki? Estart yiánottún óibo de. Zodi oinibá nifóiya no táke dóile Rohingya zedún decót asé, foittékkán decót mazé oin dóribo. Geñçit dóri dóri beggúnoré Bormát dibo. Há? Hókkanoré hók aij foijjonto añára siní no faridde. Bicí afsúsor hotá no ni? Kiyór duara ki óibo de, honnánor duara hondilla óibo de. Há? Yián onora añárattún buzíbar thaim aái baade farai uddá giyé goi. Aij foijjonto añára buzí no faridde. Te aiyóre mone hoó de endilla social media mazé sossorai didde báiyain. Buzíbar kucíc goró goi. Noóile bicí duror tola zaiyum goi. Te ibá óilde Malaysiar foreign minister. Te ibár torfóttu adiya clear goijjé. Leká yiánor mazé leikké de ki, Bormar, Myanmaror de asé 1000 Rohingyare, Rohingya no hoó, 1000 refugee re, Myanmaror refugee re Myanmaror mazé dibo de yían confirm goijjé. Te eçé yían no hoó de, zat honnúa yían báñgi no hoó, no buzó bái. Te óito fare iín añáráre icára der. Kiyólla añára anáte así, e aná bonno gorír, baade eçé din e decór hókumotor de fablike fosón no gorír, iín gorát tákir. Toi híinolla bóli mor kiyóle iín añáráre úñciyari der. Te bái, iín Allar waste onorá úñciyar ói zogói. Buijjó né? Dec yíanottún de óile oinno oinno decór mazé no dibo, yían no hoiyó. Fura duniyaittún di félaibo. Buijjó né? Etolla bái, ene dui ek hotá kilír lamai, gan tan, omuk somuk, Bormattún bidiyo, TikTokor mazé, uán yián besa kina, ín zoldittún zoldi zodi añára bonno gorí dóile, toi añárar nosib añára faittí héndilla óibo. Buijjó né? Toi yíanor mazé confirm goijjé, 1000 dibo de yían. Buijjó né? Toi iín mor buzonor mazé iín añára ze uggwá Ruáingga zat así, Ruáingga zatoré icára der diya. Buijjó né? Toi bái, yían hétolla hoidde, e decór koume ziyán fosón no gorér, yían no goijjó. Keén goillé de asé añára e decór pablikor, hókumotor monot mazé góliyaré agor dóil keéngorí tái faijjum hoódde, zar zar báfa tete báfiyaré logói, basí logói. Ar ekzonottún, ekzonoré ekzonottún huá no foré fán. Agor se añára híin zodi gorí dóile, bas, endilla gaththí bañdí foóñsai dibo diya. Te iín kile dibo no hoó, zat honnúa yó no hoó. Tóile yíanttú buzá zadde, añár gán aññí buzídde, iín añára ze uggwá Ruáingga zat asé, añáráre icára dedde no báiye. Te etolla Allar waste faro dóile, e decór kanunoré, e decór hókumotoré, baade e decór pablikore manibólla kucíc goró goi. Aij foijjonto fúnidde añárar kessú kessú duan ókkol asé, saár duanor dóilla duan eriya. Héçe boiyaré tuáñra aijjó de asé, mone hoó de engoror kissá hoór. Te iín añára talac gorí lot faitto. Te iín añárar hosúri né, náki e decór kanunor edde pablikor hosúri? Ó sai bái enol. Engori aré dhufi zaito saidde héçe foijjonto no dhoraidde. Hondilla himmot ola, hondilla bahadur ola koum. Iya dhoraibar mazé bahaduri edde himmot no laibe. Zodi dhoraibar thík no óidde óile, 1000 fathai didde, ibar mazé zodi añára buzí no fari dde óile, aste aste gaththí gul goró goi. Ze hodún bái aine onora, midiling tidiling goya, ki tarana gar, ki gan gar. Eé? Zettú óibo kena aññí nam no loir. Te onora, iya direct TikTok or mazé aái live kúliyaré fura duniyair muúntun zibá uggúa onora gan tan gorá. Te faille ibáre bái ain, onora homai belo goi, faille ibáre keliya bon gorí belo. Kiyólla añára óilam de mozulum, añára hoi de ki añára mozulum. Mozulumor sífot ín noó to. Mozulumor hásilot ín noó. Te añárar bútore añárar namman asé de mozulum buli hoi, mozulumor sífot hákikot torikot hodin añárar bútore nái. Te etolla bái ain añára honímikká nuarir de ní. Kiyólla onora de hodún gan tan gorá, TikTok or mazé aái, YouTube ot sáror. Te añára e decót así, e decóitta koumi tulí dórer uá. Ki hoódde? Cúde tuáñra baár decór mazé ziín aiccó híin néki ocántir mazé, tuáñra néki ocánti faiyó de. Tóile iín ki buli hoiyaré eçé e decóitta koumor bidiyur mazé tulí deháiye. Onora zetará mala hotá no buzó, taráre hoiddé bái ain. No buzó. Ítara hoódde ki direct bidiyo onorár, gan tan midilim baza taza híin dahái. Baade ar hodún, Arkanottú hodún bidiyo tuliya. Bái, ain tuáñra video hín tulí Arkanottúno video hín tuáñra notuilló. Tulíyaré social media noiddo. Hín yá baár decót asé dé Ruáingga hín Allah bóli ekkán ekkán dhoóñr dhoóñr mosibot boni zargói, hín sóbut dahárwa. Tuáñráre zodi endilla maredde haçedde óile, tuáñra sóang hoiyaré video hín tarár link or mazé di, tarár TikTok or mazé di, fura duniyaire dahár. Etolla hoiddé bái ain, decór bútore asó dé bái ain, onorá híntun video tulí, onorá social media r mazé notuilló. Ar ziín de asé TikTok or live ot aái social media r mazé hodún gan tan goóra bái ain. Toi faille iín onorá bon gorí felogói. Toi iín mozolumor sifot no. Toi añárar sifot gune, añárar hássa gune, añára honíkka nuaçiddi. Toi onorá ziín gorór iín de asé añárálla dhoóñr dhoóñr ekkán ekkán ezzam boni aiyér. Baki tin nombor or faáñr mazé ze hodún bái ain Malaysia r mazé onorá TikTok or mazé aái online or mazé mal samana besa kina gorór. Toi iín ó dhoóñr dhoóñr ezzam ókkol bonibó, boneró. Onorá saiyó, no? Toi rizik ki halla hone bon raikké né, Allaye bon no raké tó bái ain. Toi ze jinícoré, ze jinícolla bóli añárar uore adi ettóttor mosibot ókkol aiyér, toi híinoré onorá fainná bát bóli dhári, honó kessú noó bóli dhári, aij foijjonto onorá ódde TikTok ot aái online or mazé mal samana uán yián besa kina gorór. Añáráre fosón nogorédde híin. Dec yiánor mazé besa kina hoóde híanoré ek nombor fosón nogorédde. Te aij foijjonto onorá bái ain de híin goróra. Te eén uggúa thaim aít fare tuáñrar uore, tuáñrar koume tuáñráre basito nodibó, no? TikTok or live or mazé aññí endilla fúnir. Kiyólla tuáñlla bóli lak lak bái ain de duk fai no faribó. Tuáñlla bóli lak lak bái ain de ocánti fai no faribó. Toi tuáñlla bóli e dhoóñr Ruáinggaye ocánti farán hoódde óile Ruáinggaye tuáñre basito nodibó. Tuáñre hámaka e decór kanunor mazé háwala gorí dibó. Etolla hoiddé bái ain, TikTok or mazé mal besi aró houwá fucá for. Tóile bonnagán hottór, onoráttun iín báfi sónsa. Agor se iín zodi onorá bon nogoródde óile, toi zeto zeto de asé tuáñr zator uore, tuáñr koumor uore dhoilla bodhoilla musibot ókkol aibó. Uán nohoiyó de añárar uore itará eén gorér yían nohoiyó. Tuáñra añára hórkot gorónor duara añárar uore musibot iín aiyér de. TikTok ot aiyaré mal besódde bái ain. Añárattún nizoré nizor córma goríbo noni. Yián ki añárar dec niki? E dece fosón nogoródde dó yián, tuáñra besa kina nogoró yián hoódde no, honó, cúdu añára zatoré hoódde no to. Baár dec óitte zedún asé, hoittó uggúa baár dec óittaré hoódde ki, tuáñrattú document no táke dóile sóiyi, tuáñra besa kina nogoríc añár decór mazé. Toi yó tuáñra hodún bái ain, añára hodún háñccu ókkol. Ze yuanor kár loi ekkán sim kard loi no fari telifónor, híin loiyaré tuáñra TikTok or mazé aiyé, online or mazé aiyaré mal besa kina goródde. Toi itaráttu hondilla gorí ocánti laibo, hondilla gorí guccá uçíbo. Te etolla hoiddé bái ain, TikTok or mazé ze hodún online or mazé mal besa kina gorór, tuáñra iín bon gorí felogói. Toi agor só bon nogoródde óile iínor duara dhoóñr dhoóñr musibot ókkol aít fare tuáñr zator uore. Te baki hoiyé de, ze hodún gan tan gór bái ain, kemor mazé murubbi ókkol asó de, murubbi sáb ókkol, onorá itaráre do iínoré bon goráibolla kucíc gorógoi. Buzó né, yá iín ekkán ekkán dhoóñr dhoóñr musibot ókkol document or sáte aiyér añárálla bóli. Onorá gan gorór, Malaysiat gorór, Bangladecót gorór, eçé gorór, oçé gorór, héçe gorór, Amerikat gorór, eçé gorór. Há? Te ade añárálla iínolla bóli document or sáte iín dhoóñr dhoóñr ekkán ekkán ezzam boni aiyér. Te etolla bái ain murubbi sáb ókkol onorá ze zintú faro íntun e gan tan gaa diya social media t aiyé, TikTok or live ot aiyé, iín onorá murubbi ókkole egana gucthíye buzáiya zai iín bon goró. Noóile añára sár mazai honó decót nuaçiyúm. Nammán diyé de mozolumor, buzó né? bór hoçé añáráttu dec ekkán eri doccán asé, fán gorí ar ede asé. Eéngorí kettali gorídde bái, yián bicí afsúsor hotá né, bicí córmor hotá. Te iíno nohoitám, te zettót nizor uore faní uçí giyé goi, te tóile ar nizam mari tái no faridde. Yián or mazé fua foredde bái, yián Allaré saité farodde óile, e tinnán topikor uore añí hotá hoiyí. Decór bútottu honó vidiyo onorá notulíba, tulíyaré social midiyat nodibá, ar nas gan goródde iíno bon gorí felogói. Ar Malaysiar mazé din TikTokor mazé ai, onlainor mazé aiyóre tuáñra mal samana besa kina gorór, iíno bon gorí felogói bái yián. Iín dhoóñr dhoóñr ekkán ekkán sóbutor sáte dokument boner añárálla no. Te faille ekká cíyar goríba deri bái yián. Ar zedin tú faroin tor nizor koumoré buzáibolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullah.